iki wangu kipenzi cha roho, yuso sweri mamacita, unachotaka nitafanya kwako dali na nenepa maswilo erigaje nifuza kubuwawe ivyanje vyose ni vyawe wanangaika kila dakika wanatamani penzi letu kushuka kwako mimi nimefika ndumu machinga for your love kukwambiki metani your dream Nambuko yawe panchi ituma cheka panchi oh kifuani mwangu lala oh baby lala love you so fire Benge bangena pesa mbuto kwata umujagara kubarese nange bitatu Joel ushaka kunyitwa bitatu canke Joel kwa kundi nyene abari Rinox TV niko nguma ndabaha ibintu bigiye bitandukanye mu mpande zose zigiye zitandukanye ndi kumwe n'umuntu adasanzwe murara ko aberewe sana ushaka kumwitwa amazina menshi agiye atandukanye ariko amazina beshi bazi ni Freema Boy canke bien Freema yakoze amahita agiye atandukanye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye zirimwa kanovera murabizi noneho sinone ndabigarukako ariko tuza gutangura uku no kubona jenorira nowera norira oh baby uruwanje mutima undi mumaraso oh baju you my queen my love I love you baby yeah Freema Boy umeze neza merci yego turagushimiye tugushimire kubona washoboye kuduha kanya muri Rinox TV nashisa ni poanda nakunze ameze neza Freema Boy uraberewe sana man merci na kenshi abantu barakunda kuvuga ko Freema Boy ahantu hose umubona nabari umuntu yamatagase sana yamaberewe sana turagerageza Freema Boy mfise ibintu byinshi nza kukubaza ufise hari abafana bamyambwira ati bitatu ukoresha ilifo Freema Boy muturonderere kugira tushobore kumenya bimwe kuri kubera hari ama interview menshi ugenda ukora ahantu hagiye hatandukanye ariko natwebwe tuba dufise abakunzi ba Rinox bavuga ati muturondere naka kugira tumenye ibintu Freema Boy usanzwe uririmba indirimbo nyinshi barazizi mbere beshi barakuze duhereye kwanza Freema Boy akabanga kubafana biwe bakera nabubu kubera bakera nabubu bose baguma abafana akabanga Freema Boy agira kugira bakera nabubu baguma bari mu mitima ya Freema Boy naka ni gukora gusa indirimbo za bien indirimbo zubaka indirimbo naho twaturimba urukundo mugabo urukundo gusa kuri umuntu wese rumushika ku mutima urukundo rumushika ku mutima Freema Boy baravuga ko imitima y'abantu urayugurura nka kujya umuryango kujya wugura umuryango winjiye nko muri salo cyo mu cyumba bivaye n'indirimbo ubaha zigiye zitandukanye Freema Boy kwandika ziya ndirimbo biguha umwanya ungana gute Freema Boy ko zibazemo amajambo ameze bien cyo twandika n'ubu ndafite n'izindi ndirimbo nkuma nandika uraraba ikintu nyene wona ikinda kiririmbye abantu baza kucakira gute naragerageje kwandika indirimbo ikirato ndi kumwe na Stanishe cyo ndamubwira Stanishe tureka twiti indirimbo ikirato kuko si benshi mugabo ikirato bisigura wewe Stanishe uri kirato canje nanje uri kirato nawe uri kirato ciwanje donc ikirato ciwanje ni ciwawe bisigura n'ubwo rukundo rero turabisiguye ngoga amwe yo kuri kikirato nambaye amwe no kuri kikirato nambaye no bandiko ndakura Stanishe nawe nyine nakwijya kirato ciyo abankwe mu mutima kuvuga rero cha dupanga ikintu aba nisije abantu batamenyere mugo yaciba sije nziza mu mitima y'abantu ndiko ndavuga rero kwandika indirimbo uragerageza kwandika ikintu donc ize na vibe kubafana biwawe reka nabandi bose mu muziki rusangi Freema Boy nk'ama commentaire canke ntuze uhora ubona
muri wewe uhora ubona commentaire y'abambi cyane nziza muri Freema Boy mu gihe azibonye Freema Boy abyakira gute neza je muri umbwiye ati wapi indirimbo wapi ubuma ingufu ari ikintu kimwe nagomba mbwira abandi baririmbyi ucika intege ni bibi umufanzi ari umufanzi ushobora kukwataka ukumva yuko no kurira horira ahubwo abagukunda kuko yafashe umwanya wo kuraba igikorwa cyawe akwatase si umuririmbyi gusa wo mu Burundi no hanze ba Diamond barabatuka ugasanga umuntu nyene wo mu taxive muri commentaire atuse Diamond ntibice bisigura yuko ababara donc n'umufanzi ari umuntu agutuka akagwa n'ikofi donc rero mu muziki nuko ari ibintu byinshi ducamo mugabo zijya commentaire unuse umgiye neza ubumaye ingufu zo gukora umuntu agututse abaguhaye ingufu zo gukora kuko unuse je ati kumbe rero sinakoze ikintu cya bien kuri we ekangerageze kuko benshi bagenda badutuka ubu nibo abafanzi dufishe usanga batwandikira bite bro ndagukeneye ebana mfise ikintu ngomba dukorane mfise ebana nshaka kumfashe je ndagukunda urumva kera yaraguponda aho no munsi uramubasi music nuko rero mu muziki haba hari ingorane nyinshi zige zitandukanye bisaba yuko gusa uyakira ukamenya n'ukuntu ubana n'abafana Freema Boy yatanguye umuziki kuva kera je ndakuzi depuis 2011 ndumupeti 2011 ahantu za Parisien mwakunda kugira amashow ya makaraoke 2011 12 Freema Boy ariko arakora gushika nuno munsi 2022 Freema Boy kuva iyo myaka mvuze Freema Boy muri iyi myaka yose Freema Boy iyo myaka yose iheze n'uyu umwaka umwe Freema Boy avuga ati jewe vraiment uyu mwaka ndabona yuko hari ikintu mu muziki nubona rahakuye kinini inango byaragoye nango byaragoye muga torakora kugira ngo tubake izina byaragoye nibuka ari indirimbo tugeze kuri mba yitwa sinzigera nkubabaza iyo ndirimbo nibaza benshi barayizi barayizi icyo gihe twarayikoze tuyikoze muri studio indirimbo irahitinga mugabo haza Black G icyo gihe Black G yari hejuru yacu asoye indirimbo abakobwa b'ingozi biki ashitse kuri studio bazi indirimbo aba baririmbye ni bande muri studio cyangwa ati n'abantu ba ruguru donc otwe bace batwita ba ruguru ko nazira twa dufise Black G cyasubira ijya ndirimbo acara ikubita kandi ikizisumba inguvu ijya yiwacu bisigura rero toragerageje gukora mugabo twabifata yuko umenga wapi muga tumaze gukora zigenda twabona ati kwera abafanzi tumaze kubaka turipanga neza dusanga ko turakora amahiti nshadakora indirimbo yitwa Jirani na Masojero rero iraba hiti dusura gukora indi ndirimbo na Pasli iba hiti donc tugenda turakora chavuga ati mugabo rero kera umuziki wa kera so kera twakora umuziki je niko ndavuga kera mugabo benshi cyo ngo wa kera cyane ahubwo duhagaze aho nyene Freema Boy kugira ucugira ko kera hari twarabona yuko ubucuti bwa kera hari ukuntu haba n'ibintu by'amabifu hagati y'abaririmbyi mugabo tusayo mabifu ni kugira gusa industry ryohe wacu santanzi go hanini rimwe kera hari twarabona nk'amarigara ukabona hari ama group hariho group y'abafize wanajeshi ntunze wakari power ya n'izindi z'abarafro aho mbwa kera ubu mugabo kugira ubone bwabo bwibwo basani baba bari ahantu ntubibone uraza kubera iki okay umuziki wa kera wararyoha ama group wanajeshi wakali power kushanji bande urumva babishiramo nibashiramo inzigo bagira beef ya business abafanzi bo mu buyenzi wakalipawa nabi wacu kweshinji mu bwiza ebana twege ebana urumva izo inoza Kamenge iki umuziki waruryoshe mugabo rero ubu igituma umuziki urimo wacuhinduka wahindusemo kweriki umuziki ubu busaba amafaranga kera warasora indirimbo ikagenda ruguru ata YouTube Bluetooth gusoka zenga indirimbo igeze imuyinga Bluetooth urumva ukacubu urahitinze ruguru mugabo ubu rero system ya YouTube ugasanga rero igituma umuziki wacu uhinduka ubu tushiramo amafaranga
banatasha bagenda hanze akagenda agashiramo miliyoni kugira ngo akore clip aje mu Burundi asohoye indirimbo yakoresheje miliyoni urumva atashaka kuyirihira promotion kugira ngo indirimbo yiwe ivugwe rero je nayikoreye nga mu Burundi sinatanze promotion yo kurihira iyo ndirimbo iyo nje nivugwa rero donc umuziki wacu uhinduka uko usake bo aba journaliste baca babona yuko tuko turaja mu bihe by'umuziki ugezweho rero ibintu byose bice birahinduka amabifu rero ariho ngaha baca babishiramo inzigo niyo mpamvu ubona umuziki wacu uracari hajya nyene bisigura ko ubu indirimbo z'ubu harimo inzigo si kuvuga ngo ni beef inzigo bien sati binashobora kugukunda ugiye kumunanira ugiye kumurusha sati binashobora guposting indirimbo abona yuko indirimbo ishobora kuduga Big Fizzo nuko donc nakuvuga rero twebwe nga ni kintu gitoyi gusa tubuze kugira umuziki wacu ube international abuze ikintu gito gute indirimbo turazisohora zigashika 1 million gasanga umuririmbyi afite indirimbo ya 1 million views gitno murabe abana n'abagenzi usanga arapanze na mudoga afise donc ngaba abanyamahanga umaze gukwiza ziga views so mu gihugu bukomeye cyane kandi uba ufise n'ikintu ciwawe ubwite uvuga ati muziki rero uravye majorité togengana gwanko dufise inzigo kubera iki kiri umuririmbyi wese nacari marira urumva tugiye kuba nsubire gato Christophe Matata je naramumva numuririmbyi kandi yabaye muri Belgique imyaka myinshi mugabo yafuye yagize erere yarahitinze mugabo naho no kubaza gendo nyereka inzu yiwe yasize nayihari inzu ubu afise ni komanda urumva nivyo rero bijya byaba Chancho Amisi Christophe Matata bose bafuye atacu bimari je niko ndavuga ko cyo bibaza niko ndaponda ndiko ndagwa umuco w'umuziki wa kera n'ubu nico kimwe kidumu kibido afise parcelle mu Carama ni ubasi ni shanti donc bisiguriki amafaranga amakoncert abaguza tunga baringa nibatanga amafaranga dufise amashira hamwe menshi uzurabe ducupa tw'amazi turi mu barabara ama energy uducupa Burundi dukora utuntu tunywa tw'amaji mugabo nidushira amafaranga mu baririmbyi ama publicité yatujya tuntu ajya abantu bo hanze ariko Freema Boy dugezaho uvuga yuko abaririmbyi batabashiramo amafaranga turaherutse kubona umuntu tuvuga yuko ari muri industry nawe nyumuziki asonza ari mu MC nuze amipro ku mapancarte urabona batanguye ivyo tuvyihoze amipro no mu journaliste namba bamushize kuri pancarte kumbore barafite amasezerano ya contrat yo kugira publicité kuri radio nawageje kuri pancarte ivyo oni turabizi ivyo navyo tushobora kuvuga sha kwinjira muri iryo tuja mu muziki ujya no mu MC turi mu muziki toge mu muziki dushaka mwebwe ama television muzamura abaririmbyi mufise kubazamura ego arabaririmbyi mushobora gutumira mu biganiro bakagara sikugara barakenye kibazo kuno no kwideplacer giza giki mugabo tugafakinga live ani majorité uzogende mu ma concert y'abaririmbyi basi ajya ama concert aheza urabengene bataha uzoca wiyereza inyisho ni kuvuga rero toge tubuze abadushigikira dufise amicale des musiciens bararyamye biro byabo biringaho hepfo genda ubarabe n'ubu abasekreteri usanga bajyamye mu ntebe barabuze icyo bokora enda kure gatoya amicale des musiciens ugiye ukababaza ati ubu mufise angahe mu kigega gace naco bafise mugabo bafise ubwenge bashaka gukora ama festival festival uteguwe na amicale des musiciens abantu bose bakwitabira kuko ni bakagira event abaririmbyi bini Bujumbura bakahura n'abaririmbyi bari Ngozi tugahura kaba event mikomeye cyane bagakreya bijya by'imipira bagira ati mu gatondo tusokora arozo urukino rw'umupira kuza kuri abaririmbyi ngene bakina kwinjira 10,000 20,000 urumva sponsor biki après match ariwo ma concert murariha
amafaranga nibo yaronka. Freema Boy mugabo rero twebwe icyo dufa icyo muziki rero wiwacu muze muvuge ati ngo umuziki ugeze kure no cari hasi muduze rero umuziki wacu tuduze umuziki wanyu. Freema Boy muri industry tugiye muri rusangi abaririmbye ni benshi ubutubwo bako barakora bagiye batandukanye ariko dusubira inyuma gatoyi ku ndirimbo mwakoranye na Sadbe ni indirimbo tubwiye iyo ndirimbo abantu benshi barayikunze ariko Freema Boy kubona ashoboye kubwira abafana cy'abantu bakora dukurikirana yuko nibyo turabibona yuko abaririmbyi atabucutu bwa hatari bafitaniye kuba umwe wese ajyana n'umuziki ariko tugerageze nko kuraba Fizo turabye nk'amastati canke ku mbuga hari abapeti bakora akunda gupostinga ndakubwira Fizo arapostinga ni byiza urazi kuri stati ni ikintu gifise amasaha stati kumbure na jeshino iraba stati ya Fizo ari gihe mba mfise nimero yiwe ugasanga sinayiravye mugashize kuri page abakuzamuye afise abantu benshi bamukurikirana agupostinze kuri link yiwe akayishira kuri page nubura abantu 10,000 baba binjiye kuraba irya ndirimbo yiwawe bivanye nawe mugashize kuri stati naje no gushira kuri stati iyo ni promotion ndabugiriye wapi kuyita stati yiwe ugasanga yarahinduye nimero ikuri abantu 30 nibo baraba example none aba 30 ni view ego mugabo rero bamwe boraba batangira no kuri YouTube mugabo ashize aka video kuri page kugire umuntu Freema Big Fizo yazamuye kandi uzura bindirimbo yashize kuri yitwa yo ndayibona yarayipostinze acagira na challenge indembe yacihitinga indirimbo yasubiye kandi agapostinga aba We Love Music kilometer yarayipostinze kirahitinga urumva ico kintu aho niyo rero yavuga yagize promotion ya postings bisigura ko nabandi baririmbyi bakoze nka kujya ashize no kuri Instagram sawa kuko arakurikirwa cyane nitubeshanye ngo wowe unshize kuri stati ni ibintu bito ari umuntu yashize kuri stati ndamubwira ati cyenda kubesha namupostinga kuri page arashima ko abantu baci bamukurikira benshi wenyine acambwira ati nonse ama message menshi bisigura rero tumenye yuko Satbi yagupostinze kuri page yiyo ubu abakuzamuye bajya bakidumu bandi bamukombozi bandi none uko uravuga ngo ushize kuri stati rero twige urabona muri Tanzania bari yubase muri Tanzania barazi ivyo barimwo imiziki yabo niyo mpamvu ubona abapeti badukubita ibombe zigashikina urumva barakundana na munsi n'umuzo kumva muri mvi Burundi agiye guteramisha muri Tanzania bakugira zoririmbiki ariko Satbi yarigeze kujayo mu Burundi wacu ni turaba international weriki dukoze indirimbo nyinshi tushiramo ikirundi ingorane turonka nazo tugiye hanze y'igihugu abaza kukuraba uzubaze lolilo abagiye kumuraba muri Dubai aririmbye kirundi yakomerwa amashyi n'abantu 10 b'abarundi mugarimbye Igiswahili nabo ni bose urumva bisigura iki twige gukora imiziki ishika kure ego turabarundi shaka kuri imini Kirundi okayikunda ari genzo genda hanze rero ajya muri Tanzania tukorera imbiki tutamagawe mu makonsera komenga zigya za Harmonize ba Diamond naho ririmbo burofa abantu bari benshi mugabo wewe baguhamagaye we kuri konsere yawe oririmbiki muri Tanzania ko atumva Kirundi bisigura Freema Boy ko bahanura ati bavange baririmbe kugira imiziki ishiki indirimbo ya Natasha itwa wangu na Sheba yashise kure arimo Kirundi n'Igiswahili byashise kure urumva donc dusigure gutanga message araba diaspora bari hanze imiziki yacu niyo mpamvu ubona imiziki yacu ivumira ngaha nasubiye inyuma gatoya na Diamond yigeze kuvuga indirimbo z'u Burundi ziyerera mu Rwanda kuri iki dusangiye indimi
umenga bigomba gusa donc imiziki yabo idushwaramwo nabo natwe tukabashwara ni kujya nyene rero mugabo ko iki yavuze idashika muri Tanzania ko iki atakiswahili dukora abanyarwanda nabo bo baca bashiramo icyongereza cyane imiziki yabibira irasohose ayiwacu rero turaberere ukuntu twakora ibi muziki ko bakoragira ivyo kugara imiziki reka ndibaza yuko kumbure bizogenda neza Freema Boy urumvise yuko hari indirimbo zishika 33 bavuze ko batazosubira kuvuza urazibonye kuri Freema Boy wabyifashemo gute Freema Boy nahatayi wawe yaririmba neza cyane muga hari abagumye bavuga ati hari hizo batashizemo je narabishimye muga sikuvuga ngo ndabishimye kubera bagiye bugare bagenzanje no twari twamaze guta ivyo turimo tujana nibihe cyane tushaka kwishira hejuru tutarubaka abafanzi uyu aririmbye nyege nawe ushaka kurimba twende urumva ari indirimbo ubu twari tugeze ahantu uri kuraraba imiziki y'u Burundi uri kumwe n'abana ukavugira basohoke urumva donc reka ba Diamond ba Fizo baruba urumva Kidumu nayo jana nibihe yararirimbye yarigeze kuririmba wishe sawa yararirimbye ba Big Fizo bararirimbye kera bajya no bojana nibihe barigeze gukora basanga umuririmbyi aje akora indirimbo album yiwe cyangwa imiziki yo yose ni ibishego twari tugeze kure rero bisigura gute nibakubujije kuririmba ibishego ushaka kubiririmba shira kuri YouTube kandi bizowafasha kuko usoye iyo ndirimbo irimo ibyamajambo amaradiyo nazovuza iyo ndirimbo ubwo abantu bafise ama YouTube bazokurabira ari kumbure ni politiki yo kuduza views mu baririmbyi mugabo rero bisigura gute rero ko bafashe ziga ndirimbo 33 bagerageze rero ziga muziki zo hanze zidushwaramo bazigire stop babishiramo ingufu kuko mu gihe tuko turumva aba DJs bo Burundi ama club yo nga kenshi simunda kugendera mu club kwenda babara usanga muri club bavuza indirimbo zo Burundi muziki 3-4 bakaca bakubita indirimbo z'igiswahili gusa none ukacumva ngaho ugati ngo kweki muririmba igiswahili muri club batambisha abantu b'abarundi indirimbo z'igiswahili ingande ya Nigeria ayiwacu tukibagira ni dukundi vy'iwacu rero basgire stop ziga ndirimbo z'ibishego bavuze rero imiziki y'u Burundi vy'iwacu tubikunde none uraza ama club ko hagendamwe abazungu abanyamahanga ukacumva muri club bakora vuza indirimbo zo hanze twebwe bazotomagaraye mugabo tukwisa indirimbo z'iwacu kiri umuntu wese w'umunyamahanga akinjira mu Burundi akumva indirimbo z'u Burundi baca babana besoin kudutuma mu biteramo by'iwabo tubaririmbe ziga ndirimbo bavanga bazikunze rero ico dufa ico ikintu kitwicira umuziki ngayi wacu ni kutamenya aba DJs ni barabicarika hajya babaye seminaire kandi ico kintu turagikeneye ariko Freema Boy aba DJ mw'iyi minsi baravuga yuko bahinduye ubu indirimbo bazivuza z'abarundi we genda club bro genda club bakubite umusi ijoro ryose none na ndirimbo zitambika zihari nyinshi zirutse none na ndirimbo z'abarundi kukuita mu kuva saa 2 gushika mu gatondo none mugabo ugashaka gukubita ziga hiti zabajya neno ryari ubu naho twoja kubarabara urondera kana kako kararengana kana gato ugayimbombo ukabati ndirimbira indirimbo ya Batanzania kakuririmba indirimbo ya Zushu yose gakaye akana konga mu Burundi ugayimbombo yose kubera kajya kayimenye gute radio y'igihugu RTNB uzuyikurikirane ivuza indirimbo z'abarikeli indirimbo z'abazungu iyo ni RTNB muga RTNB nayo tuyigiye umuhari kubera ifise abatekinisiye bakera nirashiramo aba nouveau generation babishoboye bajana n'umwanya nk'ibindi bihugu RTNB usanga umutama nyene yipo hajya akubise indirimbo yikuriye mu muto baje zimwe bahora bumviriza kera none mugabo nturabaye muze baduherera umwanya batuvuze indirimbo zacu dufise televiziyo y'igihugu ni chaîne zibiri bavuze indirimbo ndundi izo zibishego bazigire stop mugabo bakubite zo Burundi ama aya ma radio avuze rero indirimbo ziwacu genda ugurira radio wumva
ubu bagukubitira zo hanze niba ari abantuze mugabo bavuga ati stop izo ndirimbo zo hanze genda mu Bugande ukumva indirimbo yo hanze ni kiganiro cy'umuziki mugabo playlist iwabo mu maklub mu Bugande ni wabo mu Rwanda genda hajya mu Rwanda ubu atari collab akoranye n'abaririmbyi b'iwabo nibavuze indirimbo iwabo baramaze kuyubaka ayo wacu rero turacakunda vyo hanze tutabeshanye bisigura Freema Boy ko avuga ati abarundi ntituramenya tumenye gukunda ivyo wacu kugira natwe dushika handi nkuko abandi bamaze gushika kure ngaho rero ubu ko bazanye systeme yo kuzibira imiziki abaririmbyi rero twige kwandika twandike indirimbo rero za bien turekane urazi dushaka dusubize umuziki na style kaka novera kakera kugira rero style y'u Burundi na style twa d'office twa d'office style y'aba Nigeria twebwe mugabo ubu bashaka ko tuzana style y'u Burundi rero tu style rena ukubita zuki yibe y'ikirundi donc ukubise indirimbo style imico wasi turirimba indirimbo zigenda na message Freema Boy urababwiye ibintu byinshi bigiye bitandukanye jemo abantu maze gukoresha ibiganiro batandukanye niba ko saba ko baravuga amajambo nkayo Freema Boy ko wari kurahanura uvuga ivyo ubona Freema Boy turakunze kubona ku mbuga ahantu hagiye hatandukanye ku kantu kamwe katangaje abantu benshi naje bayegeze ko kambaza Freema Boy uri muhira urafasha amahera urukura yaharura uvuga ati nkeneye abantu batanu gusa batanu kugira tugende ndabagurire akabenzi uharura inoti nyinshi Freema Boy kugira agire ibintu nkabijya kijya kintu wacyumvire gute Freema Boy none amafaranga natoye naronse mu muziki ari ukuntu turonsa amadiri mu YouTube platform uyaronse yego narabaguriye vraiment nariyumvisemo gusangira n'abantu donc vati none ni exemple nka 100,000 nifuza kujya gusangira reka ngende n'abantu batatu tuyamare basi nce nitahira urumva donc icyo ni ikintu cyaje muri jewe dusangire n'abantu ajya hanini abafanzi n'abantu bakomeye cyane kandi bo n'ababosi je niko ndaraba meruka kuvia kuri Laidi nari ahantu mu Kirundo kure bahita namba bwambarangwe yari kure mugabo nasanze abantu kuntu banyakiriye kuntu bakunze imiziki yacu kure cyane n'igisagara bajya abantu kumbe hajya ibyo dukora bishika mu mitima y'abantu byanyigishije byinshi kugira ngo umuntu akore cyane rero bajya rero ngize bijya bashaka gusangira nabajya nyine babafanze nyine kumbe je nikundira abantu bato cyane abapeti nyene batishoboye dusangire nibo nakundira Freema Boy mu biganiro bigiye bitandukanye canke kuri Facebook hari abantu benshi na jewe bahora bambwira ati Freema Boy kubera iki benshi baravuga yuko Freema Boy mu ma event cyangwa mu biteramo byinshi bikomakomeye udakunda kugaragara bagace bibaza ati Freema Boy amahera bamuha arayagaya cyangwa Freema Boy bigenda gute kugira ibyo biteramo ntuboneke kandi uri umuririmbyi wa kera kandi ushoboye merci ni gwagwa nakubwiye yuko hariho ikintu cha jaloux mu muziki akaba ugwanko ibyo bintu zubishire mu moto umuziki wacu waramaze kwigabura cote nord cote sud ndabikubwiye navyo ushobora kubona mugabo ndabivugiye nga ubu niko bimeze majorité aba arakagwi kamaze kwiyereza yuko ama concert yo muri town ino uzobabona Miki uzobabona ni groupe mugabo kugira baradutelefona usanga umuntu agutelefone ati bro please nadufise ku dushaka support ashaka support dufise uko muga dushaka support mugabo bagiye kubandi natoruku ingo turabukene ni kuvuga iki twe ino muri noro baragerageje kuzima baririmbyi benshi uravye bararijo legend mu bantu vo generation bakera ubu asigarimba karaoke abishoboye ba Masterland ba Dolphin Dankara n'abandi
umaze kuba muri noro bambi data wakora agerageza kubatakaza umaze kujya muri noro umaze ati wowe nuri umugabo waririmbye b'igihugu rero Badolphe Dankala masojero rero bande baratakaye si kuvuga ngo iki biraboneka tugiye muri town no tugiye kunywera ino turabibona bavuza indirimbo zacu batubonye mu club tudahari nibazivuza rero bazotuyumvira gute kudutumira mu ma concert bacha bashaka gukoresha bajya bagenzi babo baamana donc ugasa ubu muziki wacu ari gabuye aba journaliste bafise kiri mu journaliste afise abaririmbyi biwe ugasanga umu journaliste aratangaje yuko hagariki niwe manager wa umusani kanaka none azovuza jewe naho novuza je naho nosora indirimbo ya bien azoyiposting kora apostinze azobakora shira hasi umuririmbyi wiwe bisigura gute rero umuziki wacu uracari ibintu byinshi cyane nambo ubona zigiya bifu za Paulin na Big Fizzo nibijya nyene namba Fariyazi yatukiye Paulin muri Gera Plaza yashase kwereka yuko no muri Noro ariho place ushobora gutumira abaririmbyi bijya bivuze je ndazi impamvu yabivugiye aho nyene nibuka hari ikiganiro yabavuga ko Fizzo yashoboye gutuka akavuga umudimu ariko wowe ukavuga ati kuri wowe nyene no ko turonkeyo nakanya ico nari kukikubaza mu nyuma mugareka tukize ko kuri wowe ni industry pole ni mu DJ Fizzo nawe n'umuririmbyi Fizzo ry'amajambo yavugiye hajya nibyo uri kuravuga kwa kijya kinyamakuru ariko warakaze cyane Freema kuki wakaze kwa rijya jambo ukavuga ati Fizzo ndamushigikiye canke ku jambo yavuze bijya bintu ni bifu yibi niko ndakubwira Fizzo abona kure kandi uzurabe aho Fizzo akunda kunywera ni muri no arazi ibintu biko biraba mu muziki naho nyine baragerageje kuvuna baduze bande sinzi nga biranga rero niko ndavuga rero zijya bifu barafise ibyo bafa mugabo ukura biraba na musi numwe abama event siba kwa DJ Paulin nariyumvira kuzana abandi baririmbyi ari aho kutuzana twebwe ufuma yiyazanira abanyarwanda yaragerageje no kubisigura Paulin yavuga ati abaririmbyi bo mu Rwanda nibo ba doctor doctor abahe bajya baje nga kugira amayipape kuri beach on the beach baje bambaye impuzu zitabuka babantu bari baje bacomye basa nabi bajya nibo ba doctor rero yavuze namba bari on the beach baba ipape ni baba kubita makofi hajya baborewe bafu bajya nibo ba doctor bisigura rero yaragerageje gutanga umuco yuko abaririmbyi b'u Burundi atabi donc batara ataho barashika arafise abo yikundira yaratanze n'akarorero ti uyu sishaka kubisubiramo mugabo yaravuze yuko yaravuze ati drama ya dufatiye kuri dramati urana ko yamufashije kugira ashobore kuja hariya ariko benshi baca baravuga ati kubera iki yaje kandi Sadbi yarashatse kugenda Fizzo akayibona yakintu rindira Sadbi yari muri competition ya Freema nibagiye arasaba aratakamba bamusabe aronke visa birafa benshi ngo arashaka utagaruka haragize ama commentaire menshi mugabo twace tubona Dramati yavuze ati je nabuze visa mu gatondo cyo tumva ngo yayironse nivuye kwa DJ Paul bisigura gute aro ama party hari abashigikira n'abadashigikira nivyo niko ndavuga bisigura ko ari byo byabagatse Fizzo tureke na DJ Paul turacaringa uzurabe event izoba kuri Crystal yuko hari abaririmbyi bari muri nozo uzofubonye haki nibikunda aba DJs bonyene barigabuye aba DJ ibintu Runtown DJs arona aba DJ kuvuga utari muri Runtown DJs utari nyuma yabo bafukamire ugira ikintu uzovuzwa ntuzofuronse concert kuko aba boss bavugana n'aba ba DJs baronse amashow zo hanze iki aba ni bacavuga ati amagara naka no mu besto amagara naka no mu besto rekana nabajya iki ugasanga twasoye indirimbo ziba hit izo concert abantu bifuza kutubona mu ma concert je ndibuka igihe nasora indirimbo yanje Kirato indirimbo na telefone no bita DJ Vasco benshi baramuzi asigura indirimbo za asigura ya masinema y'abahindi muri Tanzania
arazwi cyane Vasco yeah bayarazi usano njya yeah nchanda telefonwa n'aba DJs bo mu Rwanda Kampala ebana congratulation indirimbo mugabo ndiko ndaraba mu baririmbyi bagenzanje yeah big up z'umunwa yeah akacareka no kuyiposting yeah indirimbo tuyipostinze yo sohoka direct Freema Boy yarakoze umuti me ugasanga rero abafanzi bakeneye kumva performance yeah yiga ndirimbo yabashitse ku mutima bakabura mugabo turonsa ama concert abatwize bakadutumira ko mu ntara hagati shitfati wa muziki dushaka gukora ama concert yacu tuyategure ngaha harimwo agahaze yeah Amikede Mix yigeze gusora ikete mwarayibonye yeah twavuze gute ni muhagarika ibyo bintu ni mukore murunda mushiremo n'abaririmbyi bose donc ora kuri kigiye ke tuzokumva yeah ije to turabona by'imidimi kivyi batukana bafizo na bapole birimwo yeah ariko beshe harabavuze ati ibyo bakora bikreya kugira basi kubera mu minsi heze havugwa abaririmbyi bo mu Rwanda cyane nk'aba bakoreye ba Ravage bandi mbwa mu nyuma baravuga yuko bako barakreya ututuntu kugira basi aha mu Burundi naho abaririmbyi bo ngaha bagume bavugwa abari hanze bareke kuvugwa Freema Boy niko abibona enda kwaze gato yeah abaririmbyi bo mu Rwanda kuza ngasi bibi baduha agaciro kacu rero yeah nabone bazi bavuye ngaha bavuye ati mu Burundi rero abaririmbyi bakomeye cyane yeah n'abatara tutababona cyane mugabo hariye iwabo arabaririmbyi vye mutoshira ko kuguru yeah mugabo gasanga baje ngaha bavuye ngaha bakadupondera ari yeah ariya wapi kubera iki DJ Poragenda mu Rwanda akayora bajya akabemerera promotion n'indege akabarihira ati ingo mukore yeah ndaba brand mu Burundi arabayora nyene hajya amafaranga ya matiki yakoresha na yakoresha mu baririmbyi b'u Burundi yeah bijya rero bafana Big Fizzo nshaka kuvyumva bagiye kudutesha umwanya twege dukora umuziki bumvikane mugabo bareka ibintu vy'inzego Natasha Lanambo maze uzo wicarana nawe uzokumva icagona nico nyene niko ndakubwiye Natasha ageze ko nawe nyene bisigura n'amashow menshi yakoze aca shiramo uburyo bwiwe buragenda mugabo close iracari hajya nyene numunyaki inama mugabo ama contrat Shani Queen nano kubaza Shani Queen sumuririmbye mwize na soye album yiwe iravuzwa cyane irimo n'indembo ziryoshe iravuzwa uremeye kwivuzwa album yiwe si cyane kabisa arimo ibintu rero bikeye kuhindurwa umuziki wacu ushike kure ugasanga umujournaliste yicaye hajya avuga amakuru y'umuntu yikundiye nk'isa yose akaca ava hajya ejo ujya muntu nyene yikundiye akamusubira hajya mu gatondo ujya muntu nyene abandi baririnzi bariye Freema Boy utubwiye ibintu byinshi bigiye bitandukanye ku bantu bakora kurikirana ikiganiro muri industry y'umuziki twe dukwiye twebwe nk'abantu twe dukwiye kuba tubakurikirana canke kugira twebe tubashikanaho abandi badashobora kubabona dufite nk'abantu baba bariko baraba ibiganiro barabona ati Freema Boy mu bintu ariko aravuga nibi biba bigiye bitandukanye kubera ni benshi baba bagukurikirana ahantu hagiye hatandukanye Freema Boy ivyo kugira bihere kwa nivyo kuva kera ariko ubu twako turabona yuko harimo akanovera mu muziki w'abapeti bako baraza bashasha mbere n'abantu ba kera none ivyo ubiriko biraza ivyo by'amabefu canke ivy'inzigo Freema Boy nk'akantu tuvuga yuko yotekera abandi wamabivuze kenshi ariko nuko bamavuga ngo hari intumva zama akenewe amaseminaire y'abaririmbyi batwigishe tugabarindi dukeneye kwicarana kwanza na ministre wa jeunesse na sport nawo mbazi izina giwe na Jonzi nawo nono kubaza izina giwe nawo nshaka kumbwira wapi kubera ikabarindi dukeneye muga ni ministre wa jeunesse na sport sivyo ari muri sport nari mu muziki nashirero umuziki ashiremo kugururero mu muziki nivyo dushaka tuze tubatuhamagare twicare tuvuge abo bantu bahagarikije imiziki naho baduhamagare nabo abari bagira inama y'abaririmbyi badushire hajya batubwira impamvu ni baratubwira impamvu bagize bijya amanitse tubasaba ivyo dushaka urumva bagize ivyo onye umuziki wacu cyashika kure rero atari uko onye kumva umuntu ejo uryamye ni itegeko
mu gatondo vyose ni tegeko egari umunsi wazo tubwira no mu mastudio nituze tuje bizoshika mugabo kweriki dushaka rero inama abarindi turi kumwe bakatwigishanya tukavuga ati kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere mu muziki dushire kwanza urukundo abe bifu ya business namba za tubinafizo habe bifu ya business mu baririmbyi bose habe beef ya business kugira umwe wese tujye turana no muririmbye avuye muri shasho kwinjira mu modoka hari agata apana rero ziga beef zinzigo ugasanga rero twese tuko turashina namwe tuzofata ushise na hamwe majorite abaririmbyi bejo Harmonize n'umuririmbyi wejo ngo yakoze kera mugabo yagiye kuzamuka cyane ubu ari mu rundi rwego mugano wejo kabukinga mu ndabuziki kugira ngo tubange umurinzi hazamuka rimwe na rimwe kuki ariko turabibona kuri ba Dramati ba Dion ibyo si kuzamuka bro iyo ni zina aro kuzamuka ukaronka ukabana mafanikio direct utunzi bukaza direct ukurambira izina aro kuba n'izina aro kuba izina mu mufuko ari vide none sije niko ndakubwira aro rero kuba n'izina no kuzamuka direct bakuravye baje gukuraba iwahani wawe vama wipanze neza ama ugiye kubaririmbyi kabona tumurimbyi yarakwikina mu muziki niyo mpamvu tuvuze ati habuziki kuvuga ati ngo naka no kuko na management namba ikuhagarikira ikira gushira ku mutaye utinjizwe mahera bashaka bazoguheba barondera abandi canke babivemo warabahombesheje kuri Freema Boy ama TV online ni menshi murayitaba agiye atandukanye Freema Boy ku ma TV online abona gute ko aragerageza canke bimeze gute TV online urakoze ni nyinshi rero cyo twabasaba abaremvyi b'u Burundi basohoye indirimbo uga mwama mu partage ama link ibiganiro byanyu muga postinga mu page zanyu postinga fati indirimbo y'u Burundi ugashirako ujya muririmbyi ukagira hashtag kugira ngo abone kweri aba bantu badushigikiye ejo nabo nyene bazokora inguvu cyane kuzamurana rero ama TV online mwese mu postinze indirimbo y'umuririmbyi cyangwa indirimbo za sose z'u Burundi ati mugashira kumwe TV mwebwe muringa kugira ngo muduze umuziki igikorwa cyiza muzogipostinga singo sindirimbo ariyo yose mukoga fati indirimbo vema ikinwe support muka supportinga ama TV online zose nitwoshika kure azimwe gusanga mufisa abafanzi bari mu bindi bihugu babakurikirana mu mushikanye mwajya abantu mubishiremo inguvu ivyo byose tuzoshika kure mugabo mutabigize uko tutabakiye vivi hari abantu benshi bibama bibaza ati hariho akimba je ryari ariko arambwira ni nawe yagumye ambwira ati Freema Boy je ndakeneze umutumire ubwo ati Freema Boy hajya arubatse canke bimeze gute ni benshi bavyibaza Freema Boy ko ubatse bosi nubashye mugabo tuzobikora vraiment ko fa kuba mu muziki office umuryango zobikora nanje ndavyifuza Freema Boy tugushimire cyane utuyaga ibintu byinshi abumvise kubera amajambo wavuze n'amajambo y'inkora mutima vraiment ku muntu wese ashobora kuyumviriza yaba diaspora bari hanze canke abantu ngaha bo mu ntwaro zigiye zitandukanye bashobora gushigikira umuziki barashobora kubona ati ntitwe tuzi mu muziki ko nk'ibyo yaje kuvuga benshi ntibari bazi ko yuko mu muziki harimo inzigo benshi bakora bavuga ati ubu Burundi abapeti ubu bariko barakora mugo urumva ko hari kirimo akantu fuko ibyo bintu amikare n'abandi babijamwe kugira abaririmbye muje muri rusangi umuziki utera imbere nkuko abandi bako barakora Freema Boy tusubire tugushimire cyane merci kabisa ariho gushimira cyane Freema Boy indirimbo zawe benshi barashaka kuja kuri babaje kuri YouTube naso indirimbo meka gusora indirimbo yitwa Love on Fire nimbo ya bien genda ushiremo commentaire hajya urabe yuko ijya kintu wagishimye
utagishimye commentaire ndayikeneye washimye ndayikeneye kugira ngo turonke ingufu nyene zo gukora cyane. Freema Boy kugira duheze ikiganiro ushaka kwikora mu gahogo gatoyi bavuga na gasoni karugi wangu kipenzi cha roho yososweri mamacita unachotaka nitafanya kwako dali na nenepa maswilo erigaje nifuza kubuwawe ivyanje vyose ni vyawe wanangaika kila dakika wanatamani penzi letu kushuka kwako mimi nimefika ndumu machinga for your love kukwambiki metani your dream nambuko yawe panchi panchi itumacheka panchi oh kifuani mwangu lala oh baby lala love you so fire so fire. Freema Boy asante sana dusebe tugushimire. Nanje ndashimye kabisa ya mateka ni subscribe mikiganiro kuri Linox TV Linox TV harimo bana babonye vibe ya bien gira subscribe mzumaronga ibintu byinshi mwabo nyene ibigano biri update babaye kwa kundi nyene yari bitatu murako ko twari kumwe na Freema Boy yari bien Freema ku ndirimbo nyinshi zige zitandukanye nko natangwa ndabivuga hama mu nyuma mu bande mugira ama commentaire mbere reka mutubwira n'ibindi byiza vuba ni kubande yatubagirira ibintu bimeze bien twaba tuvuze ati ciao ciao. Yes.